mu kiruhuko cy'izabukuru bamwe mu basirikare b'u Rwanda. Perezida Paul Kagame yari ashyize mu kiruhuko cy'izabukuru abasirikare 12 bari mu cyiciro cya generali, ni ukuvuga kuva kuri brigadier general kugera kuri general wambara ipeti ry'inyenyeri enye. Ni igikorwa kidasanzwe cyabaye mu ngabo z'u Rwanda RDF, kuko aba bajenerali bagize uruhare rukomeye mu rugamba rwo kubohora igihugu, bakaba ari bo babiri bakuru mu myaka muri uru rwego kandi bafitemo ijambo rikomeye. Ugukomera kw'aba basirikare kugaragazwa n'imyanya bakozemo iyo barimo n'amateka y'abaranzi. Urugero ni nka General James Kabarebe usanzwe ari umujyanama wihariye wa Perezida Kagame mu by'umutekano. Muri rusange ba general, full general bashyizwe mu kiruhuko cy'izabukuru ni James Kabarebe na Fred Ibingira. Ba Lieutenant General ni Charles Kayonga na Frank Mushyo. Ba Major General ni Martin Nzaramba, Eric Murokore, Augustin Turagara, Charles Karamba na Albert Murasira. Brigadier General ni Chris Murari, Didas Ndahiro na Emmanuel Ndahiro. Ibigwi byabo akaba ari ibi bikurikira. James Kabarebe uyu musirikare yavukiye i Banda muri Uganda mu mwaka wa 1959. Yiga amashuri abanza kugeza muri kaminuza, aho yize muri kaminuza ya Makerere ahakura impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri mu bugeni na politiki. Yinjiye mu gisirikare cya Uganda mu mwaka wa 1989. Mu mwaka wa 1996 hashize imyaka 2 RPA ibohoye u Rwanda, Kabarebe yayoboye abasirikare bambutse bajya mu yahoze ari Zaire bagiye gukuraho ubutegetsi bwa Mobutu, ndetse banakurikiye interahamwe n'abahoze mu ngabo za leta bagiye kwisuganyirizayo bagamije kuzagaruka ngo bisubize ubutegetsi. Ikindi cyari kigamijwe kandi ni ugucyura impunzi zabarirwaga muri miliyoni 3 zari hafi y'umupaka. Kabarebe yayoboye abasirikare bafashije abarwanyi b'umutwe witwaje intwaro wa AFDR wa Laurent Desire Kabila bakuye ku butegetsi Mobutu Sese Seko mu 1997. Uyu mutegetsi yari yasezeranyije interahamwe n'abahoze mu ngabo za leta kuzifasha gutera u Rwanda, zikarufata. Ni umugambi wari warageragejwe ku mpunzi z'abahutu utuma zimwe ziba zirindiriye. Kubera ubufasha Kabarebe yahaye Laurent Kabila kugera agiye ku butegetsi, Kabila yagize uyu musirikare umugaba mukuru w'ingabo za Kongo, ntiyari icyitwa Zaire. Gusa hagati y'abanyekongo n'abanyarwanda hatutumba umwuka mubi watumye akurwa kuri iyi nshingano. Arataha asubira muri Kongo ayoboye urugamba rwashoboraga gukura uyu mutegetsi ku ntebe binyuze muri operasiyo Kitona yo mu 1998. Hashize imyaka mike mu Kwakira mu 2002, Perezida Paul Kagame yagize Kabarebe umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda. Muri Mata 2010 amugira minisitiri w'ingabo kugeza mu Kwakira 2018 ubwo yamugiraga umujyanama we wihariye mu bya gisirikare. Fred Ibingira nawe yavukiye muri Uganda mu mwaka wa 1964, akaba ari mu basirikare ba RPA batangije urugamba rwo kubohora u Rwanda mu Kwakira 1990. Igisirikare cy'u Rwanda RDF kigaragaza mu 1978 yayoboye Parutuni mu 1988, ayobora kampani mu 1989, ayobora batayo yitwaga Obto 21,
zose zo muri Uganda. Urugamba rwo kubohora u Rwanda rwatangiye mu 1990. Hari komanda wungirije wa batayo ya Task Force A mu 1991, ayobora batayo ya 7 mu 1991, ayobora batayo A Mobile Force mu 1992, abakomanda wungirije w'ingabo zari ku rugamba rwo kubohora igihugu Mutara. Mu 1993, Ibingira yabaye komanda wa batayo ya CO 157 Mobile Force, aba umuyobozi w'urukiko rwa gisirikare rwa APA mu 1994, ayobora brigade ya 301 mu 1998, ayobora brigade ya 402 kuva mu 2003 kugera mu 2010, ayobora diviziyo ya mbere kuva ubwo aba umugaba w'ikirenga kugeza mu 2021, ubwo yahagarikagwa by'agateganyo azira kurenga ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19. Charles Kayonga. Kayonga yavukiye muri Uganda mu 1932, yiga amashuri yose kugeza muri kaminuza ya Makerere, aho yakuye impamyabushobozi icyiciro cya 2 mu bugeni. Yabaye mu gisirikare cya Uganda, atangirana n'abandi barwanyi ba APA urugamba rwo kubohora igihugu mu 1990, ndetse azwiho akazi gakomeye nk'umusirikare wayoboye batayo ya 3 yari igizwe n'abasirikare 600 bamaze igihe barindiriye abanyapolitike bari bahagarariye APF inkotanyi ku nyubako ya CND, ubu ni ingoro y'inteko ishinga amategeko. Nyuma y'urugamba rwo kubohora igihugu, Kayonga yakoze imirimo itandukanye, aho nka Kabarebe yari umwe mu basirikare bakuru bagiye muri Kongo gucyura impunzi no kurwanya interahamwe n'abahoze ari abasirikare ba leta ya SFAR. Kayonga niwe wasimbuye Kabarebe ku mwanya w'umugaba mukuru w'ingabo mu mwaka wa 2010, nawe aza kuwusimburwaho na Patrick Nyamvumba muri Kamena 2013. Muri Nyakanga 2014, Perezida Kagame yagize Kayonga ambasaderi w'u Rwanda mu Bushinwa. Ni inshingano yaje kuvaho muri Nyakanga 2019. Nyuma yaho keretse kuba ofisiye, nta kandi kazi kihariye yari afite muri RDF. Frank Mushyo Kamanzi. Mushyo yavukiye muri Uganda mu 1934, anakurirayo, yiga amashuri kugeza kuri kaminuza ya Makerere, aho yakuye impamyabumenyi y'icyiciro cya 2 mu buhinzi. Ni umwe mu basirikare bari bagize komisiyo ihuriweho na Rusaka yari ishinzwe gushaka amahoro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hagati y'umwaka w'1999 n'umwaka w'2000. Kuva mu 2006 kugeza mu 2007, abakomanda wungirije w'ingabo zari mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango wa Afurika yunze ubumwe muri Sudani, AMIS. Mushyo yabaye komanda wa brigade y'ingabo zirwanira ku butaka hagati y'umwaka wa 2007 n'umwaka wa 2010. Kuva mu 2010 kugeza mu 2012, abakomanda w'ishuri rikuru rya gisirikare. Kuva mu 2012 kugeza mu 2015, aba umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka. Mu 2016, Mushyo yabaye komanda w'ingabo zihuriweho z'umuryango wa Afurika yunze ubumwe n'iz'umuryango w'abibumbye zari mu butumwa bw'amahoro muri Sudan, UNAMID. Muri Mata 2017, agirwa komanda w'ingabo ziri mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye muri Sudani y'Epfo kugera muri Gicurasi 2019.
kuva mu Gushyingo 2019 na ambasaderi w'u Rwanda mu Burusiya. Charles Karamba. Karamba yabaye umugaba w'ingabo zirwanira mu kirere kuva mu 2015 kugeza mu 2019. Ambasaderi w'u Rwanda muri Tanzania kuva muri Nyakanga 2019 kugeza muri Werurwe 2023. Kuva muri uku kwezi kwa Kanama mu 2023 na ambasaderi w'u Rwanda muri Ethiopia. Uyu musirikare ni umwe mu bari bagize batayo ya gatatu yagiye kurinda abanyapolitike ba RPF Inkotanyi ku nyubako ya CND mu gihe bari bategereje iyubahirizwa ry'amasezerano ya Arusha. Icyo gihe yari afite ipeti ya kapiteni. Karamba yayoboye ishuri rikuru rya gisirikare riri Nyakinama, aba umuyobozi wa brigade ya 511 iherereye muri diviziyo ya mbere, ayobora brigade ya 301 muri diviziyo ya mbere, aba n'umuyobozi w'ishami rishinzwe ubushakashatsi n'iterambere muri RDF. Albert Murasira. Murasira yavukiye mu ntara ya Maniema muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu 1932. Agaruka mu Rwanda aho yize amashuri yisumbuye mu by'Imana no mu yahoze ari Kaminuza Nkuru y'u Rwanda, aho yakuye impamyabumenyi y'icyiciro gihanitse mu mibare. Yinjiye mu gisirikare cy'u Rwanda mu 1988. Icyo gihe yanigishaga imibare muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda. Ubwo ingabo za RPA zafataga ubutegetsi, Murasira wari ufite ipeti rya Suryetena yinjiye mu gisirikare gishya cy'igihugu cyari kiyobowe na Major General Paul Kagame tariki ya 31 Ukuboza mu 1994. Bitewe n'uko yari umuhanga, kuva mu 1999 kugeza muri 2004 agirwa umuyobozi ushinzwe igenamigambi muri Minisiteri y'Ingabo. Mu Ukuboza mu 2005 Murasira yagizwe umuyobozi ushinzwe ikoranabuhanga mu ishami ry'itumanaho muri misiyo y'amahoro y'umuryango bwa Afurika yunze ubumwe muri Sudani. Mu mwaka wakurikiyeho agirwa umuyobozi w'ishuri rya gisirikare rya Gako. Kuva mu 2007 kugeza mu 2012 Murasira yari umuyobozi ushinzwe ubutegetsi no gucunga abakozi mu ngabo z'u Rwanda. Yari umuyobozi nshingwabikorwa wa Zigama CSS kuva mu 2012 kugera mu Kwakira mu 2018 ubwo yagerwaga minisitiri w'ingabo. Muri uku kwezi yagizwe minisitiri ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi asimbura Kayisire Marie Solange. Martin Nzaramba, Eric Murokore, Auguste Turagara. Nzaramba yabaye umuyobozi mukuru w'ikigo cy'imyitozo ya gisirikare cya Gabiro. Yanayoboye kandi ikigo cya gisirikare cya Nasho. Murokore we asanzwe ari umuyobozi w'inkeragutabara mu ntara y'Amajyaruguru. Mu rugamba rwo kubohora igihugu, ubwo yari afite ipeti rya Lieutenant Colonel, yari komanda wungirije wa batayo y'157. Komanda mukuru wayo yari Fred Ibingira wari Lieutenant Colonel. Turagara asanzwe ari umuyobozi w'ikigo cya gisirikare cya Kanombe. Mu rugamba rwo kubohora igihugu yayoboye batayo yitwa Oscar, yagize uruhari mu kwambura ingabo za leta ibice bitandukanye bya Byumba. Aba basirikare uko ari batatu bahuriye ku kuba bose baratangiranye urugamba rwo kubohora igihugu mu Kwakira mu 1990. Gusa nta byinshi inyandiko zivuga ku bigwi byabo. Chris Murari, Didas Ndahiro na Emmanuel Ndahiro. Murari yabaye komanda w'ingabo z'u Rwanda zari mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye muri Sudani kugeza mu 2010 ubwo yasimburwaga na Emmanuel Karemera. Icyo gihe yari afite ipeti ya Colonel. Murari kandi yabaye umuyobozi w'ishami
ry'igisirikare cy'u Rwanda rishinzwe ibikorwa n'imyitozo rizwi nka G3 cyangwa G3. Didas Ndahiro we yabaye umuyobozi w'ikigo cy'imyitozo ya gisirikare mu gihe yari afite ipeti rya Liyetona Koloneli. Mu 2019 yagizwe umuyobozi w'ishuri rikuru rya gisirikare riri Nyakinama mu karere ka Musanze. Dr Emmanuel Ndahiro yabaye umuganga wa Perezida Kagame, aba n'umujyanama we mu by'umutekano kuva mu 1994 kugeza mu 2000. Aba umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda. Dr Ndahiro kandi yabaye umuyobozi w'ibitaro bya gisirikare bya Kanombe, aba umuyobozi w'urwego rw'igihugu rushinzwe ubutasi NISS kuva mu 2004 kugeza mu 2011.